Bienvenue dans le calendrier de l'Avent des contes de Noël. Une histoire par jour pour les petits et les grands, présenté par Ampa Édition. Installez-vous confortablement. Bonne écoute. Dans la vallée des ombres bleues, blotti entre des montagnes, vivait le lac Miro. L'été, Miro était joyeux. Les grenouilles coassaient, les libellules couraient à sa surface, et les enfants du village venaient y jeter des cailloux. Miro aimait rire avec eux et se laisser chatouiller par les truites. Pourtant, au fond de sa vase, Miro gardait un rêve secret et sérieux. Il était amoureux de la lune. Chaque nuit, quand Madame la Lune se levait au-dessus du pic de l'Aigle, Miro tentait de lui offrir le plus beau des cadeaux, son reflet parfait et immobile. Mais c'était impossible. Dès qu'il s'immobilisait, le vent venait friser sa surface, brisant l'image de la lune. Une carpe sautait, plouf, et le visage de la lune ondulait en une grimace. Miro était désespéré, se sentant imparfait. « Je ne suis qu'une flaque qui tremble », soupira-t-il un soir. « Je ne serai jamais digne d'elle. » C'est alors que le grand froid arriva. Il descendit sans prévenir, enveloppé de silence. Grenouilles et oiseaux se turent ou partirent. Le grand froid s'assit sur la berge, posa sa main glacée sur le lac et murmura : « Je peux t'aider, petit lac. Je peux te rendre immobile, dur comme la pierre, clair comme le cristal. Mais il faut un effort, accepter de devenir de glace, plus bouger, plus rire. » Miro regarda le ciel, pensant à la lune. « Je suis prêt, dit-il. Fais de moi un miroir. » La transformation commença. Ce fut une sensation étrange. Les bords s'engourdirent, puis une fine peau transparente recouvrit sa surface. C'était comme une armure trop serrée. La première nuit, un canard attardé voulut se poser. Miro essaya de crier « Non !» mais sa voix était emprisonnée. Le canard glissa et s'envola, vexé. Miro fut soulagé qu'il n'ait pas craqué. La deuxième nuit, la neige tomba. Catastrophe. Si elle le recouvrait, il deviendrait opaque. Miro fit appel à ses dernières forces liquides. Il réchauffa très légèrement son cœur profond pour faire fondre les flocons dès qu'il touchait sa peau. Épuisé, il luttait contre le sommeil de l'hiver pour rester clair. Il voulait devenir de la glace noire, pure et transparente comme du verre. Le troisième jour, le travail fut achevé. La vallée était figée dans un silence absolu, les arbres comme de la porcelaine. Miro n'était plus de l'eau. Il était une plaque immense, lisse, parfaite. Aucune ride, aucune poussière n'avait gâché sa surface. Il retenait sa respiration liquide sous sa carapace solide. Il attendit la nuit. Enfin, elle arriva. La lune de décembre se leva, immense et crémeuse. Elle regarda en bas. D'habitude, elle voyait une image floue. Mais ce soir-là, elle s'arrêta. Dans la vallée, il y avait un deuxième ciel. Miro lui offrait un jumeau parfait, d'une précision absolue. La lune pouvait voir ses cratères, ses nuances, et les étoiles fixes piquées dans la glace sombre. Miro sentit la lumière froide mais douce de la lune le caresser. « Tu es magnifique », sembla-t-il dire. « Tu es parfait », sembla répondre la lune. Miro exultait.
Il était un miroir royal, souhaitant que l'instant dure. Mais soudain, cric, crac, des pas. Miro paniqua. Qui osait profaner ce moment? Un petit renard roux sortit des fourrés. Il posa une patte prudente sur la surface. Le lac eut peur. « Je vais me rayer. » Le renard avança. Ses griffes firent de minuscules rayures blanches sur la glace parfaite. Scritch, scritch. Miro voulut hurler de douleur. Son œuvre d'art, abîmée par une bête sauvage. Le renard s'arrêta au milieu. Il vit son reflet dans ce sol-ciel. Il fit un saut joyeux, glissa et traversa le lac en courant, laissant une ligne de traces blanches, comme une couture sur une étoffe noire. Le renard disparut. Miro resta avec la lune. Il regarda les traces qui traversaient son cœur gelé, craignant que la lune ne soit fâchée. Mais la lune brillait plus fort. Elle faisait étinceler les traces de griffes. Les éraflures, sous la lumière argentée, ressemblaient à une constellation terrestre. Miro comprit. Être un miroir froid et intouchable, c'était beau. Mais être un pont, un sol solide permettant au petit renard de rentrer sans se mouiller les pattes, c'était mieux. Il n'était plus selon une image, il était une protection. Cette nuit-là, le lac gelé accepta son destin. Il accepta que des enfants viendraient y patiner, dessinant des cœurs et des ronds. Il ne serait plus parfaitement lisse, mais il porterait les traces de la vie. Chaque nuit, il continuerait d'offrir à la lune son reflet, un peu rayé, mais rempli d'histoire. Et la lune, de là-haut, trouva qu'il n'avait jamais été aussi éclatant. Ce conte est maintenant terminé. Une production Impa Édition. Abonnez-vous et activez les notifications pour ne pas manquer la surprise de demain.